Kulumakli siya lesil li kakwa Jesucristo, Jose baom San Mateo. Tofanakijelo Krishna liraralep lach Zebedeo, Chishkatli Jesús. Los bene blishchum, utkishkwiqe urib reis amankil hun usilal chiru, utli Jesús kishchere. Aru takwaj. Kichapokli ir utkishche. Kela akwate naqshkapichalep linjum ain te kohlaq salani mahkwal kwankilal. Jun salanim ut jun salatse. Aban li Jesús kishche. Inkani kenaw karu yokesh chitzamankil. Matruk teruk salisek tinkuk lain. Toruk. Utli Jesús kishchere. Yarnak teruk salisek. Aban lik ohlak salinim malak sa ninse mukolain te jal pench kebal. Ang rebli ak kuku kichak spaning chukwa. Nakerabe indi la chik ke pok sa speneb li kui blitzeneb rib. Tuhanakli Jesús kishbokeb utkishche. Nekenam nakebla kholominel rebli tenamit. Nekenum tak sa speneb utlish nin kalep rupin. Nekeshrab tesiep rikin lish kwankilep. Abanan mokoho kanakta sa ijang klaish. Ani narah naknimax kwankil sa ijang. Anak lak angel cheru. Utlinarah kwang chok spenil sa ijang. Anak lemos. Kamar klika holbech mukos chalkta chik angela kru. Rebang angelak ut resh kebal nis juam resh kolbalep resh chishunilep. Ratin likakwa. Indah kakakwa.